Nie ma. Się pan czego szuka? No synek, z nieba żeś mi spod. Szukam takiego hopa, co mu duma wszystko z rowerów zmontowane. On sam Kasik mieszka. Ja Znasz znam go? takiego. On ma taką izbę. Istne muzeum rowerowe. Taki pasjonat. Ja? No, prowadź mnie tam. Jasne. zabiorę Idziemy. cię do tej. Witam was pięknie. Bify i ludzie z pasją. Wedle mnie siedzi Michał Kasperczyk, ale Michał, ja ci oddawam głos, bo to jest najważniejszy człowiek dzisiejszego spotkania. To jest. Chcieliśmy wam dzisiaj przedstawić Ewalda Bereskę, którego właśnie przed chwilką pani Stenia szukała. No i tak trafiliśmy do jego izby, czyli Muzeum Rowerowego, jedynego i niepowtarzalnego, jakie mamy w Tychach. Jest to prawdziwy pasjonat rowerów, co zresztą widać, no i zresztą sami państwo za chwilę zobaczycie. Słuchajcie, ja się teraz co nerwowała, że mi jakoś paparazzi padała, że ja no jest starszym przewodnikiem we muzeum, ale muszę się was zapytać, wiele wam jest roków, panie Ewaldzie? 88. A wiele jeździcie na kole? Od najmłodszych latach za chłopca już jeździłem, tak, po placu i tak dalej. A soście żonate? Ja żonaty są. Razem z żoną się złożyło, że żona też lubiła na rowerze jeździć. I już za narzeczeństwa myśmy robili wycieczki ładne. Po ślubie myśmy jechali do Austrii, tu po Europie z namiotem i tak dalej. Żeśmy razem jeździli też. Po co ja się go pytam? Za każdym fajnym hopem stoi jakoś fajna kobieta, ale wy samocie takie zdjęcie, pełne z tymi, coście to dostali. Idźcie, ja to do kamery tu, patrzcie. Jakie może zdjęcie dostać na, wiele to było po ślubie? Tu pisze już 60 lat. Na 60 roków po ślubie, no na kole, nie? Ja sam już mu tak spenetrowała te mieszkanie. Dobrze, że tam w tej restauracji, gdzie my te przyjęcie robili, od razu się też tak kapli tort ładnymi zrobili, nie? Z takiego jakby koło z roweru. A ja o tym wnukom mówię, no Koło z koła. uważajcie na te szprychy, bo zęby powyglądacie, były takie srebrne szprychy, nie? A co to jest? Ja sam, wiecie, on sam pełno gadżetu, ja nie mogę mu wszystkiego To jest pokazać. rowerek do krajania pizzy. To jest bardzo ostre tego i można krajać tam w trójkąty czy gdzieś po prostu. Czyli koło
do krajania pizzy, nie rower, bo na Śląsku rower to jest koło. A jak dawno wy się znacie i jak ta znajomość przebiegała? To już kupę czasu minęło. Ja wtedy byłem jeszcze takim małym bajtlem. Miałem zaledwie 13 lat i wtedy jeździłem na wycieczki rowerowe. Tak się to złożyło, że rodzice mnie tak wysłali na wycieczki. Wtedy poznałem Ewalda, prawdziwego pasjonatę, który również i mnie zaraził tą pasją. Pokazał mi to wszystko, co robi, jak zbiera te wszystkie eksponaty i od tej pory z każdej jakiejś wycieczki, wędrówki staram się również dla niego przywieźć jakąś pamiątkę. Zresztą Ewald sam to potwierdzi. Staram się pamiętać, żeby przynajmniej ta kartka była. Dobra, panie Ewaldzie, pierw mi powiedzcie i naszym widzom, kajście wszędzie byli na tym kole. No tak, trzeba powiedzieć, pół Europy objechał. Wzdłuż, tu najbliżej mamy do Cieszyna, nie na Dunaj. I po Dunaju to tak na Salzburg, Innsbruck, St. Moritz, tam te Alpy włoskie, tak to na północy. Pięknie tam są też tereny rowerowe. Później wzdłuż Inu to jechałem aż do Salzburga i później tam wzdłuż granicy francuskiej, potem Alpy, znaczy Belgia, Holandia i tam te północne te kraje. I tośmy tak jechali na rowerach, to jak ja wracałem kiedyś, to taki pani na czeskiej granicy mówi, ja mam tyle a tyle szylingów, starczy mi to do Wiednia, bo no tak 2-3 dni to panu starczy. A ja wracałem po 3 tygodniach, mówi, i pan jeszcze żyje, a ja mówię, jeszcze pieniądze mam. Jakbyście tak zusammen do kupy ta trasa dodali, wiele tych kilometrów macie na liczniku? Tak pi razy drzwi. To ciężko tak jest, bo to tak nie liczyłem tych dni. Przeważnie jak my jechali gdzieś daleko, tak od rana do wieczora, to około 100 kilometrów. Ale w sumie, w całym życiu, No, to nie, tak nie podliczył jeszcze. to następnym razem jak się trafimy, to mi to musicie padać. Ale Michał, tyś mnie sam przyciągnął. Z młodu to dużo więcej robił, nie tak tych kilometrów jeździłem i tak i tu. No a potem tylko tak na takie rajdy, wycieczki takie, nie. Ale zawsze z namiotem i ci ludzie to bardzo doceniali. W Austrii, Szwajcarii umiałem po niemiecku się wypowiedzieć. Nie? Taki Szwajcar albo taki Austriak mówi, a dlaczego pan jest z Polski, a pan mówi po niemiecku? Bo po drodze się nauczyłem. A to się zatrzymał zaraz i... Michał, tyś mnie sam przyciągnął, bo ja wam powiem, już jest luty, ale pan Ewald specjalnie do nas nie poseblikał tego Chrisbaumu i to jest Chrisbaum, który jest całki złożony z tajlów rowerowych. Na szczęście rowerowe. Jak ja sam wlazła. Bombek nie ma, nic, nie no, ma. Stare części, stare takie. No żeby to było z rowerem coś. Nie? Ale wyście mi sam padali, żeście w zeszłym roku mieli ucieczkę do Egiptu, ja? Na kołach. Nie, nie. Ale ja sam żeście go dali, że sam żeście to mi ja mieli. miałem tu taka obrotowa rodzina tu jechała na rowerkach. Ta ucieczka tej rodziny do Egiptu, nie? Matka i Józef. Ta Maria Święta miała w przyczepce to dzieciątko. Przyczepce, ja właśnie, Josiu was właśnie chciała spytać, kaj to dzieciątko było w przyczepce. I to się tu tak obracało, bo nie, to tak dodatkowo jeszcze dla wnuków, a teraz już te wnuki trochę wyrosły, no to już nie chciało to instalować. No a tak, jak się sam podziwamy, ja myślę, że jeszcze ten drugi Michał zrobi sam też taką przejażdżka kamerą, bo tak, ja wam powiem, sam są forhangi wekoła, gardiny są wekoła, pościel jest wekoła, padocie, że piżama też macie wekoła, Ja bidzie do a sam na wierchu jest kromleuter, który też jest ze koła rowerowego. Wam ta baba musi moc przodź. I pora tych zegarów takich nie Ja. dodatkowo doszło. Ale czekajcie, bo ta baba musi moc przodź, ja? No widocznie ma taki charakter, że nigdy tak nie oponowała, albo żeby mi coś zabraniała, nie tylko jak co to tam jeszcze dopowie albo coś, także
Nawet te Niemcy się dziwili go do hopy, jak tam ta twoja kobieta to wszystko wytrzyma, bo te Niemki padł, ja tu majstruję, a ona mi szmatą mi jeździ pod nogami, wyćwierą nie padł, a pieniądze ze Śląska. Nie? Ja. Ja mówię, nie, żona no przyjdzie, to coś tam może nowego, albo to wino popozu i... A teraz już mówi, już tego masz pełno, to już nie ma to kastania. Nie, bo tam znodła jeszcze. Tam patrzcie, bo cię pomiędzy tymi pucharami trochę placu. Za co jeszcze te puchary dostali? To jest najstarszy uczestnik i najmłodszy. No wyście na koty najbardziej wezgerny dostali, No, to tak jeszcze jest. trzeci jest, nie? No to tam jeszcze macie plac między tymi pucharami. Od prezydenta miasta Katowic, od nas, tu, bo to na tych miejscowościach Ja. takie zloty, rajdy, nie? Tu tam mam nawet z Radzionkowa, czy skądś tam z Bielska. No to byłem jako najstarszy uczestnik, to zawsze jakąś nagrodę. No musi to zmienić, najbardziej wezgerny. Tam jest wypisany tak dosyć.